Keso kacholong lok abang pu, se kachelang ijepan si empen kerap kachohang. Kardom, karbilong rea berta longpen non arnikang sama para berta non berta ke thanja bang sami ojang terang pi non berta ang ton pen arjupon serang. Karbianglong Labor Union atumpen pini chiti ni phai inkorener kebarni dipurong supi ru samson sing ingti mirbirialong dharna kang nipon lapen Union Labor Minister State Minister lapen CM atumaphan pinpuralo panong ponsi Karbianglong Deputy Commissioner asahemalong chokomor anghoy klembang phi borbabu arideng pinpuralo pajirpon. Pini nang litum lah jesong nang kok mah. Oh kardom nilitum Karbianglong Labor Union pen kengkam cior nang kok nilitum ka jesong kali protes kali bon sitame nilitum lake ke klaim ke dam ayak kong ke pachelong ji la pente ke klaim ke dam ya phansi nilitum Karbianglong Labor Union pen non la bangso memorandum ki pi la pente demand charter ka cepak lang ke la pui khenlo Karbianglong angkang along more than 80 population ke kachong data rat saise lasi diputa 65,000 population do 65,000 population pen ke 50,000 population ke labor kam eklem lok si ke ong more than 50,000 tum nang theang tang lo kam ting tang lo kam lasi lapuana kam eklem ke cepat dukta nilitum achievement manang te a result ke best remark of that mante a muilo with that labang so muilo ka videt ayok si nilitum 244A article pen chenglok a muilo ka viakam ke munita phan edukung hoyere ret lasi edukung hoyere ret ayok si litum pukalilo kam klempa ka pen law and order rona teng pen mandang te ilitum achievement jo la soy strategi dam lunang pusi nilitum klembang piatum cipaduksi dak Karbianglong Autonomous Council along a kami claim kedam kichok che nilitum tek long si hadak law and order pente administrative disorder lap mandang te illegal lap lasil hai illegal tek long si labor department ilitum Karbianglong Autonomous Council along nang popusi nilitum matha damiglo la pente jong damiglo la pente labor department Minister of India do labor Minister of Assam do la pente dak labor speculation kilang ki cari overseer non anta nilitum fundamental duty claim lo pu theklong lepin lang lasi fundamental duty ke claim thek seria phan pulutang te ilitum labor department nang popusi nilitum council authority along sitame nilitum labor department ke hangya phansi bor ibom lo lapente nilitum Karbianglong Labor Union pen chuneng pen peneng cepaduk group si kadoka ve National Holiday, National Program, lapente National Event anta nilitum claim dun dam dun lapente program chart along anta nilitum claim bom wang bom si 15 Agost dihuta cheto dun Republic Day dihuta cheto dun lapente Dakar Karbianglong along cultural program lapente games and sport along anta cheto dun bon sitame non nilitum lebar atum kacheto dun jike labor security labor phan unsecure olang lasi labor security ke dunang ya phan sitame ilitum along well and welfare manang te ikhi edat ipachini nai kami klema khia dat nilitum che theklong ledet lo lasi well and welfare for the labor development society of our country our state our district lake nilitum labor society phan matha ponangi pusi nilitum ceng poniklo hang taram poniklo pima nilitum labor pension ta long dun de labor pension kumalo kilong ke nilitum pudamji pulotang te mane contractor of family royal family manang te high rich family lapente ruling party family atumsi longlo amat lahaya pension abang ke kam ke claim kang dat wek atum ke ari pen kam ke claim wek atum abang ke zero according to the zero national income, no one can say that he is the citizen of India. But he is said to be the slave of the country. Mandang te lake gulam, des ke gulam.
lasi ayat des ke gulam along ilitum langdam lo pulo tangte puriborton kali nilitum ke sop khali borton saise lo an ke chuya phanta sangta vedet lo pinita anda chumo vedet lo sangta jun mo vedet chomo vedet lo langta jun mo vedet lo jo lahai si lake tum ning duk pik lo disi sarta kaita nilitum dakwang utang te nang chetong uni lapente edisi sarta kam do lapente law and order kar biang long ke pa pipik lang law and order ke illegal malo ke klem pulutang te law and order ateng pen pulutang te DC office pen chenglok dake civil disobedient ke la law and order atum si chok chedat lu la sini litum akam ta chok chedat lu yu nilitum lapuan pa phidunang hup lu Karbianglong Labor Union. Nili PR pulo nang. nili leader nili men ke bida sing rong pi nili leadership Nang limen. nili men bida sing rong pi pu Kilik nang katibok bomajok, koila mati BJP local committee tumpen jakonga che pherangamai kang nipon. Mayalong koila mati BJP mai phu dorsing terang lapen dun mai phu pitor terang penchenglok koila mati BJP local committee along klembang phibang phuatum anta chetong dun lapen RD do jaramai ing nipon. Ladakh non MP election at 100 lady ke RMG 87 86 ke la solo la vetlo ke RMG lasi dendaro mane asam so vote ajoini lasi laso itu ma vote na moilo bang cici itu ma vote ni vote impact pen ni development akan plan ji itu la ba ni vote bidun po nitiku nirong ni sarkar kacari along ni vote pak di dun pola nitiku binang po di ju nono vote ditikelo itu nili ba amko MEC hota margin about ya 47 something this 47 vet ho Pini Chiti ni Phai Inkoraner Keparni Lumbajong Mondol Congress Committee Klembang Phubang Phiatumpen Mai Ing Nipon Mai along Lumbajong Mondol Congress Committee Mai Phu Rangsina Hanse Karbianglong District Mahila Congress Committee Mai Phi Rina BP Kongchunbang Omphutok BP Atumta Chitongdun Laso Amai Non Kevangji Preni Phai Hini Arni Gandhi Jayanti Katalondun Jiaphan Lapen Lumbajong Angkang Booth Committee along May Hui Kang Nipon Jiaphan Alam Pachithang Pon Lakha Inkora Trok Duarbaguri MEC constituency arong amekar Hemari rongpi Lapen Karlitang Kacherong Parpi Atumasupo Phumen rongpi Artanikan Thomkep Raisi Alangli Kengiso Piningpen Ningkan Kep Lengtanglo Bonsita Non Puanta Kemeang Thek Avipinlang Lasi Hospital along Sekachelang Jiaphan Karbianglong Asongjapo CM Tuliram Ronghangaphat Kerap Kachohang Bank details lake Amen Phumen rongpi Bank account number 384893264457 IFSC code number SBIN 0009405 phone number 600239209 बेटा लांस सिकांगतन चलो कतु का व्यफंता काटो